c'est un événement important sur lequel nos amis japonais et nos amis français ont travaillé pour remémorer aux militaires français et en même temps japonais, ainsi qu'au public, que l'industrie aéronautique japonaise a été fondée vraiment par cette mission forte. 今から100年の前のことになるんですけども、フランスから63人に上る航空教育団が日本に来日しました。それは第一次世界大戦が終わったちょうど次の年なんですけども、フランスで開発された非常に高性能な飛行機を日本が買いたいということで申し出た際に、フランス側から飛行機を買っただけでは使えないだろうということで、そうした指導に当たるためにパイロット、それから飛行機の整備士、実際に飛行機を組み立てる人、そういう人たちが全て日本に来て、当時の日本の陸軍の航空隊を指導して帰られたということです。Cette mission fort est arrivée au Japon au début du mois de janvier 1919, accueillie en héros, puisque à chaque fois il y avait même des arcs de triomphe qui ont été érigés pour accueillir la mission. 私の父親がパイロットになるためにフランスの飛行教育隊と一緒にフォール大佐と一緒に飛びまして、それで操縦を覚えたんですね。それでフォール大佐のこともからフランスの飛行共同団のいろいろなパイロットの方々の話、それはもういっぱい聞いております。そしてこの空を父親が飛んでくれたので、私も大空に夢を描いて自分も飛ぶつもりだったんですよ。ところが中学生の時に近眼になってしまいましてね、それで今度は設計者の方になろうとしたんですけど、父親が戦いに敗れた時に、公職追放されて貧乏になりましてね、それで今度は夢を描く方になったんです。しかし私の弟はその作る側に回りました。三菱重工技術本部の技官になりましてね、ロケットや飛行機や船の設計をやっております。だから父親が飛んでなかったら我々はそういうことで立ち直れなかったんです。でだからフランスから来たパイロットの先生の方々に心から感謝しております。このことをぜひ日本の人にも伝えて、またフランスの人々にお礼をしなければいけないということで、実行委員会を作りまして、私はその、代表会長を務めているということで。このことを一番分かっていただくには、当時の写真がフランスに残っておりますので、それパネルを作りまして、すでに日本の航空祭、基地祭、そういったところで見ていただいております。今度はそれをフランスの方々、また世界の方々に知っていただくようにしたいということで、英語とフランス語のパネルを作りまして、6月のパリエアショーの時にル・ブルージュの博物館で展示していただくように今計画しています。Cette commémoration, puisque c'est une commémoration, elle ravive la mémoire qui a été oubliée, aussi bien de chaque côté, il faut le dire, sauf des spécialistes, et elle permet d'asseoir le présent sur un passé riche pour rebondir sur l'avenir avec une assurance que la nouvelle relation qui s'installe entre la France et le Japon sur le plan militaire n'est pas une relation nouvelle, c'est un renouveau des relations du passé. 航空においては日本はフランスから非常にたくさんのことを学んだわけです。その後、いろんな関係がありまして、それほど綿密なものではなくなってしまった時期もありましたが、ここへ来ましてやはり日本とフランス力を合わせて将来の航空機より安全でより効率よくより便利に使えるようにということで力を合わせて
研究開発進めればということを思っております。